Абон Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕ радтой кӕронбӕттӕн ныхас уырыссаг ӕвзагӕй. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлвӕрдтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдты. Фӕлварыны хатдзӕгтӕ сбӕрӕг сты, куыд ацыд фӕлварӕн ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ рауагъдонтӕ куыд сӕххӕст кодтой, уый тыххӕй радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. Кӕронбӕттӕн ныхас зӕгъӕн ис ӕмӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны хуымӕтӕг фӕлварӕнӕй. Билеттӕ фӕрстытимӕ ӕмӕ сӕм бацӕттӕ кӕнынӕн рӕстӕг. Скъоладзауты бакусын хъӕуы цыппар хӕслӕвӕрдыл. Текст хъӕрӕй бакӕсын ӕмӕ йӕ радзурын, бӕлвырд ӕрмӕджы тыххӕй монолог, стӕй ахуыргӕнӕгимӕ ныхас. Кокойты Даниил фӕлварӕнмӕ йӕхи цӕттӕ кодта афӕдзы рдӕг. Ӕрыгон адӕймаг йӕхиуыл йӕ ныфс дары. Постоянно повторяли задания, учили их. Также во время дистанционного обучения и, в принципе, во время уже обычного обучения мы использовали интернет для подготовления, Учи.ру и другие сайты. Мы посещали их для того, чтобы мы не были не подготовлены. Интернет у ӕрмӕст уӕлӕмхасӕн фадат. Сӕйраг зонындзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ райсынц скъолайы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ сын уроктӕй уӕлдай арӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ. Кӕронбӕттӕн ныхас у ахсджиаг къӕпхӕн. Ӕнӕ уымӕй ахуырдзауты сӕйраг паддзахадон фӕлварӕнмӕ нӕ бауадздзысты. Ахуыргӕнджыты размӕ ис ӕндӕр хӕстӕ дӕр ӕвӕрд. Кусынц сывӕллӕттимӕ, цӕмӕй сӕ бон дзурын ӕмӕ дзуапп дӕттын уа, ууыл. Несмотря на то, что мы готовились Кӕд ӕмӕ ӕнӕхъӕн афӕдз нӕхи цӕттӕ кодтам, уӕддӕр сывӕллӕттӕ тыхсынц, уый бӕрӕг у. Уыдонӕн дӕр уый у фӕлварӕн. Сусӕг нӕу, фӕсивӕд ныртӕккӕ арӕхдӕр социалон хызӕгты кӕй бадынц, уый. Ныхӕстӕ къахыр кӕнынц, цыбырдзырдӕй сӕ хъуыдытӕ зӕгъын сын хатгай вӕййы зын. Дӕргъвӕтин рӕстӕг раст ӕмӕ аив ныхас кӕнын сын уыдзӕн фӕлварӕнау. Фӕлварӕны ахадындзинады тыххӕй дзурынц видеоцӕстдарды системӕ ӕмӕ ахуырады министрады специалисттӕ кабинетты. Кӕсынц, цӕмӕй домӕнтӕ ӕмӕ фӕтк ӕххӕстгонд цӕуа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Дыууын ӕвдӕм скъолайы аиппытӕ нӕ разынд. Сегодня Ӕгас республикӕйы скъолатӕм арвыстам ӕхсӕнадон цӕстдарджыты, мониторинг кодтой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады кусджытӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ скъолатӕ сӕхи мадзалмӕ хорз бацӕттӕ кодтой, алцыдӕр цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Кӕронбӕттӕн ныхас ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕттынц милуан ӕмӕ ӕрдӕг скъоладзауы, уыдонӕй 7500 хистӕркъласоны Цӕгат Ирыстонӕй. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕртты.